Loyoy, palihog mi sa kuan, MDRR sinakaban, ipakuha ang bata, di ari kay nasunog, duha ka buo. Ginoo ko. May palihog mi, tawag sa kuan, May. Tawag sa MDRR, May, pakuha ni mga bata rin, May, kay nasunog ang duha ka anak ni Ginny ug ni Asyong. Palihog, May. Ipalihog. Liz, ayaw ko na, Liz. Ay, ginoo ko. Ay. Laluuya ka. Ay, sunog yun ang duha ka bata. Laluuy, kulo pag yun ang isa, oh. Sus. Ay, gikandaduhan ay nila. Gipanguha unta nila ng mga